Di porkaham ini ke belai khasrangka tei norok bo khasrangnai angkha khayo tamni ke norok ni je sapu tongmani norok ni je comment ang porewi norok ni a comment je sujak tongmani chini bukhuk norok ni bwskango narbai mo tongmangoi tei pheka ang ani ga naro sinirek di ulo ke tei nuglak bo tini keplai khangke teksa phedi yang bo tini keplai khangke bwskang sali bwskang salon norok nungnai semi final nungnai na direct grand final semi final lo ini engkha theater raun payako lukora kabangma salgedong maro nasingnai tongmani gala raun paikha tabok theater raun bapor phainai baksa mia sawo 25 o mia to baidrelli joto jagono engke tini 26 February tini theater raun ni bagoi जों joto or jaga je 20 jona tongmani hai hai borok batai mungdi thangai tongo semi final ni bagoi saimia bo hai preparation nai pheka keplai dengno tini poto pas no da fel dengno kami to saimia ko kami boro tei bung chiming ang khanaka tei lukor sika naputi hanai no ano je samani mor bono bo interview na di bono bo sengei di angle bike sangmani ba number krai pa kami bo saimia angke comment chiming puri tongkha nge thangno mu chupano grengai maya babai angke asik jora nayawi ang bobe kok sasanai kami boro angka sakrdi bung to singli ang Hambai darano ani kami ke Bichandra Mono. Birchandra Mono sina acha do Birchandra Mono sing kana singke kila bai pisi salia nge ang kan khangke ang mane para rok sikangke tei mumal namar man khangka tes thangkamong tei family ya tinis tei famous ibu ini ke ang tei family ya bos ang jikus ma phainai jatba ma kha nukha nono phunungnai hnai tei phika ro jaga noroni bwskango bo mo hai bo preparation na phaika tei tang bwsik mar chapnai ba bo de jamung select khai na jarje song de brok de jamung rohor na tang bwsik rohor na bo mo hai jamung mar chanai set song de romantic de ba sato thok de bo hai ron jeng sanai do bo mai chapnai na Khanawano rusafro hangke set song romantic tei jamung bo mai mangu na kisa brono jarje song rohor borok selek khairokta kalare un tonor si susma khai na tabo ke pro si na aw bai borok rohmani je no jamung nainai kosto de asukle kosto ya hai pano khana phana asu kharoi khana jagya ta jing hai pano thik no kaham no man kha arwas to krika bena tangle narwas to kisa tongo hai pano Hmm. jaja strong ni bwskang go ba kisa narwas ngota Ilani borok joto nono saput khai tongkha tamai sanai no brono hambai ana support khaiman bagi jong na hamjak mano nango jong na hamjak man bagi ne hujagi tong phano yogi malia hambai kaker sanai na letini na wan sugui tong ka hamke nar sana henai skuti nukha nukha eta hamza skuti hamo eta kana rang to phunu jai ro skuti chimi si narwa sa tang ditia ba galarun ni sala to skuti songjaya ini ke final lima kha skuti ru kan ro no ono besang song sok songjak sing sibo ke ramu nang bom hai mane nang kaijak de sikla de purjat bom hai kisa de family ganang no kun kun la janai ko grei salsa manjang ya de bang manjang nai salsa bang kun khoi la prihat le kunu nini bukra nini nok ni men nini bumau pace asai ronai jos saput kayo an bukra to kri kha ani ama masa tong ta belai ni saput kayo joto takuk bukuk joto saput kayo na aku boku joto saput kayo bro phaisne ojora na sini tong lai ta bro kunu distam ya namle na iya ini lagi sang belai saput kayo ni saput kayo ani sai ang si rehearsal kayo tong aga bos te bo rehearsal kayo ani sai bos te bro saku ini lagi sapai tin le ani lagi sang na kayo sai botong na acha acha ke romantik orte kisar sabi kare do masa tatok no ke abang ke sabar ya pono ke aron dar sabdi mane he borok je jarje songje nono sus khaimen ya samung rohmani nang je mat abang mar tamnai romantik no sabdi ano rozak mani to Bejoto sapka ani de gai ringo fai de dada ani de gai ringo fai de ani de gai ringo fai de dada ani de gai ringo fai de
Bisa. Bisa. Bisa Gede. kana. Hah? Gesela ni simi jang siapa nung. Oh, setelah tong nai, loge. Gerei. Mana ang ma. Setelah korang tiba sana. Eh. Beri korang entah. Mana setelah sama juga nang korang masalah sih entah. Oh, kuno kok kere. Ke besar tong ke bom hai. Masa sudah. Kok tashano nini bagaino kenaneo jaduyo. Kok kashano nini bagaino batak deo jaduyo. Kok tashano. Kok thai sana. Kok thai se thai nih ya. Kok thai sana buat ini bersama sih. Ah, jadi tong mesana musuh semua saya pakai kamera sama tong nai ba. Mulai karena tahu korang. Saya buat ini theater ini je sama batai mungo. Tiki no, nanti kita kelain no saya ya babon korang belai kaham belai karena tahu tabok je rabar bu pangrok bulai kelai asai mahai kelai itu tong ni korang itu karena tahu kita saput kai dia mana komen sini bising teh sabsen bising orang marjam nani ni sih nomor besis kamu saya nomor sana Cara mah.bat besi degi ya bela nanggar arcawi payman ya kalau tang payni nago rizal lain deh Nasing mah dong pun ke nasing nai. cik mana sini na matang ya dah helong kelen kai di tang ni ta Helen kita sama liya, hai panong ang mungsa wan soya pel pas ke pas ta. ayo dong jara tong kable Kabe razak jara tong ko in boys bising entah bu 28 plus. tong ko tei 10 besar ai bela 30 besar jara ya tiba tei 10 besar nengai burcek apro ke nengu 30 besar orang ke nengai burcek hakis matong nai apro ke beri ke jati buri rawa apa 30 besar jara nazago saya besang bisiro ko kaisa kani debar no saya mana 31 32 umhai rok debar jon saya tangnai to 25 sih 25 jelas tahu Rawan jora pai hang ke tei maro ya. oh sina Hai ini sabai ta. oh sina ke asing ngai senai tini tei nuk senai bono ani kilo ni borok rok nuk senai tei jor to bono hamjang nai rok da to ke katini bagal senai hambai beleka